Ebi byagambwa Chairman w'akakiiko k'ekigombe kya Paramenti ekya Parliamentary Forum on Social Protection, ogu yaagira ngu sente ezi zikyendeeziibwe munonga kandi kibaasa kureetaho obuzibu na munonga omu bantu abakuru. We call upon Parliament to ensure that the budget for Shs 121 billion is reinstated to meet the demands for the financial year. Also arrears of 5.1 billion be paid. Aba baagira ngu gavumenti eshemereire kuba nekyendeza aha myaka y'abantu abarikutunga akasente aka kuruga aha myaka kinaana kuza aha myaka 65 kibaasise abantu kuzifuna. Parliament adopted a recommendation to have the age of eligibility reduced from the current 80 years to 75 years and this requires an additional budget of 71 billion. We are actually hurt. We are very disappointed with the government for the massive cut of the subvention. We know that the subvention is meant to uplift the most vulnerable people. Omu kugambaho na bamwe omu bany'eishengyero aha nshonga egi, aba baagira ngu nibaija kurwanira sente kureebeka ngu zaaguma ziri nk'oku ziri nainga bahabure gavumenti oku eraatwaze enshonga egi. Mulimu abakadde ababadde bagasibwako akasente ako kabadde katono naye nga kabagasa. Abakadde abo abatakyasobola kukola okweyamba bennyini nti beenoonyeze engeri ey'okufunamu akasente. So gavumenti akasente k'ebadde ebawa nga kasobola okubataasa ne kagula ku ebintu ebitonotono eby'awaka. Nangwa tugizire ngu na gavumenti egyezeho kucondooza Abo abantu abu baahandiikire ngu baine emyaka nkaaga ahabw'omu nshobe kandi bahikize kinaana, egyo enshobe bagigorore. Nyowe nyine okumatira kandi n'okwesiga ngu Paramenti egi abantu abakurize neeza kubaha sente zaabo nk'oku zibaire ziri. Esente z'abagurusi ekyo kintu tukisangire muno omu field, tusangire muno abantu nibatwabuza esente zaabo, abakaikuru. Akasente katiito. Omukaikuru okumuha akasente katiito ako kandi nako mulimu turimu kwenda akatema. So nyowe nk'omuntu oba nka palamenti twina kuhagira ekintu ky'okendeza sente z'abakozi ahabw'okuba nkuru muno zikubayamba. Sente ezibire ziri ez'abakazi hamwe n'eminyeeto nazo zikyendeziibwe kuruga ahari shillings biriyoni 34 na miriyoni 25 kuza ahari biriyoni 6 na miriyoni 83. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza.